Keembinga neembinga ovaholi novalanduli vounamambo vaAlex Johannes. Ya nena ponde tu twikile netukulwa letu etivali kudja mokambo oko Oita Ilula yaKungula Shikanda naNeputungu laMutumbulwa. Hano Oita Ilula yaKungula Shikanda naNeputungu laMutumbulwa. Onde lineekela etukulwa letu lotete okwali weli landula nawa. Ya natu ye netukulwa letu etivali. Manga Neputungu ta ende a finda kokatungu kaye kookunya kedu lokomulonga kovanhu hava popi tava limbula hano Kungula Shikanda nalo otali mbaduka nokuli. Ekondobolo tali pukapuka ngaho komutwe. Pomulonga apa opo tuu yoo pwa kala omunyeumbo womayoo olumama neisho lone. Naye moipakwilwa ndele nomeembonge doiti oha hondamene mo ngaho nonande ye kefi ndudu, ashike omundilo anuka kaufike puwa Kungulula Shikanda kuli Kungulu oiti alya opeke lomuxungu ou. Odala ei yomapadi haa kombelele, omunyeumbo weenyala dounane, edina laye oye Haufiku laKekenye. Namindo ihena mushindi, ashike ino yula oshikola. Nandjuwo ihena shivelo ashike ino yufana ei. Manga ashike Kungulu a takala omutyonghe, ye te lifula ngeno pomunino a dule aye mehokololo londjila, hano opo tuu a kufileko ekekenye eli shaashi alushe okuna ngoo okukala a handja ehokololo laye layela lolweendo. Ye Haufiku okwa hovela nale tati munu waShikanda shambidi namutwe weexwiki dihaenda shimbi kuli omo muna oiti. Oo washityani nditye onde mupelila opo tuu veliwani. Ote va lundu nee mumwe oko okaana okafifitika wamutumbulwa oko. Ashike oupoti ina ke u konga ndele oke u dalwa. Xee ngoo xe ina dja hauduko okwa dja hatutula omalwoodi. Oo ndee naina osho tuu ali ngaho. Sho osho tuu kwali hava imbwa moyiimbo yaShitendele shaNyiti. Eshi tati mutumbulwa olwoodi okwe lilya okati. Wanepepela oita okwe i xupulifwa. Oye washikanga ta ende epwanga. Vati mutaleni nakotamene shaashi ngee mwe mupopi nondobe otai nayo. Kungulu okwali unene a kumwa komapopyo omuxungu ou. Omunhu ta tongwa ngeno okwa fa tuu Neputungu. Ndele aishe ei oya fa ngaho ili muli kokule. Oi, mukulunhu, ondali ngaho okumba nokutengeneka ame haishukumuna ngaho okakola, ashike nghi uditeko nande tatekulu. Hano openi to tomele ngaho? Haufiku laKekenye efimbo eli okwa yola omupwapwa, ndele ta tale Kungulu neisho tali fiike. Ish, ove ku weteko. Hamba eshi to ende oipwaendo ili ngaho, hamba kushi ou wa hala okuxwanga komututu. Ame ohandi popi ashike apa to di paafa ngaha. Kapushi po Neputungu laMutumbulwa hano, to di pOnangwena opo. Kungulu ta nyamukula ta ti, heeno, opo lela handi kakele oitya to popi opo nghifi ngeenge oNeputungu ou nda dja puye, ou ta kofele moluvela. Omwati eendjaba dili ofuka imwe, omadimba ngeno haa di luudu ngaho, ashike kwinya ndali okwali ashike handi ende olondo, nghina eshi hai ningwa. Haufiku ta nyamukula ta ti, ou ta kofele moluvela oove. Ohaku ti londeka elai komuti li dje ko inali wako, lo li liule kutya oli shii okulonda. Omunhu oo okwa li waya kuye onde mu pelila, omona waNepepela ou ehe fi edi. Tala, ohandi uya ndi ku kufile ko kanini, fyee tu tule omakaya kombiya shaashi fimbo olo noxo Mutumbulwa ta tyakaleke opo. Xo opo kwali ta nyamu ngaho. Kungulu omutwe okwali ashike wa pwako, kefi kutya na nyamukule ngahelipi nokuli. Ye ta tale ta hale kuwa omapoli. Okushishi lela kutya Haufiku omukulunhu ye embalela tuvika ngaho shihapu. Kena fiku a kondele oikonda yokupungulula oluhamama. Sho osho tuu wete naxe Shikanda kwali e mu tange ye ihe mu hokolola nateta. Ndele naashi a ka ta ondjaba youfiku ometungula Haufiku a fiya e mu ndwangula. Nakule poiti, omunhu na kale ha nu moneka younongonhu oo. Yee ta ende moshikangwa shoiti oye Haufiku. Okwali elaka laxe Shikanda olo Kungulu iha dimbwa fiyo eluwa eli. Manga Kungulu ta shoko okutwi ye a dule a pwilikine kuashishe ta kufilwa ko kuHaufiku, ko kwinya Neputungu naye okwa fika nokuli mokaumbo kaye. Efimbo eli a fika Mwashindange okwa hangwa e li monduda yaye e mu teelela lela nawa, ashike ina popya nande. Neputungu okwe uya ngaho a finda ponduda yoshitenya. Ndilimeke, Ndilimeke, omo tuu li hano kaadona kange? Oh, ame hakwali nda ka fifwa ohoni koinhu ei yo nda kala ko. Ya fifa nge ohoni shoshili, shili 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 ngoo osho. Ashike nawa nepepela ngaho, tate a dala nge, eeheke odo ondi na okudi twa po ndee handi di londola po filufilu. Apa tava di va mona ongalangobe tai u nee, ova fa va pwilila mboli. Osho Neputungu e uya ta popi ngaho hano ta lombwele tuu nee oshitenya, ye ehe na edidiliko longeenge omona Mwashindange okwa fika. Natango ta twikile ta twikile ta ti hano, handi uya nee ndi ka tale omaadi ame ndi uye ndi kufule ame ndi tale omona wange oye nghene ta kulu. Sho oshitiwa, handa dimbwa kutya okwali ndi udite eemhati daMwashindange tadi ende. Onda pumbwa mbela nado yoo ndi ka tale manga apa eli, ame ndi uye nee ndi kufule nawa. Mwashindange okwali lela tapi meni lomutima mwinya. Ngee ino mu fula nale dimbwa, ito mu fula vali. Mwashindange ta nyamukula ina okudja monduda. Omwaka okwali a haluka neenghono. O, mumati wange, hamba eshi ndi udite tweende hamba owa fika nale? O, uhmm, osho Neputungu a popya ngaho eli melimbililo nokuhovela nale okuninga omana male a finda keenduda daye douhaku. Okwali e wete kutya vo nomona mboli nena itava mane shaashi eshi a ningila omukulukadi waye oshii, onghee nee omumati okuna okulwila okulila kokati diva hano a tulwe pongalo ye a ngungumane. Omumati nee taka liwa kokati tulwe pongalo ye a dule okungungumana. Fimanekwa ngeenge owa koneka nawa metukulo letu onde ku lombwela kutya ndili meke oshitenya shaNeputungu osha kufwa nee omesho ndishi Neputungu a kufa oshitenya eshi ninga oshipofi opo shi dule okukala ihashi di mo meumbo shaashi eshi omukulupe a hala edimo eli lili mo loshitenya shaye olo a hala. Ya ta kufa nee oshitenya omesho nee opo ngoo shiha ende vali. Mwashindange eshi a kadja monduda omu e uye pondje apa kwali tapu popi ina, owali ekolo nale na okuudite ondaka yaina eshi tai linyenge kombinga inya yokonduda yaye youhaku. Meme, meme ouli peni? Ouna okushi lombwela nge nawa nena eshi. Mwashindange ta ingida ina nokushikenyauko. Neputungu okwa kala ashike a mwena hano ta denge okafungu kaye kokatoo kaye eli meembonge douhakulilo. Hano ina nyamukula mo nande. Nge owa hange eli omu kapu na ou ta dulu oku mu kuma nande nande ngoo nande. Konima eshi Mwashindange a fika opo nee nawa a hovela ta ti, Haiti kaana, haame tuu ifana oemanda kuwa ngaho? Hano ouna ngaho omikalo? Mwashindange ta nyamukula eli poshivelo shonduda ta ti, Owa hala ndi kale ndina omikalo ove uhe di na? Hano meme ouli ngahelipi? Opo ashike nda fiya nde ku lombwela kutya omukulukadi wange ino mu ninga sha, ndee nomomufitu waNiimbungu inau kondwa, omukulukadi wange nomesho owe a kufa mo nale. Hano ouli ngahelipi meme? Oto ka tula naini? Neputungu ta tete omona melaka ta ti, Shh! Kotokela okanya koye ove, kala ushi kutya oto popi nalye noho, ngeenge kushishi. Ame keshe eshi handi ningi oshili mondjila nongeenge oto twikile tuu okuingida ingida ondaka oyo, handi i ku nakula nena oyo. Takamifa ino ninga nge ndi mwii nande. Nokupopifa nge oku ino popifa nge ndee naame to hanyaukile nale. Kuna tuu omundjondo mboli, wa teelela lela, wa tekela lela etwata nghee ngoo nde ku amena ndele nena haame wa hala nokutuka. Nashi ninge shaxuuninwa okukala handi litambulafana omalaka naave nokuli. Owa udite nge ndishi? Mwashindange ta nyamukula ta ti, Ame meme ito lombwele nge, sho osha fa eshi to tula nge mikafa komilungu. Ame omukulukadi wange onde mu konga nde mu hala, ile oto ti oove nde mu kongela hano? Onde ku lombwela noho kutya ame inandi hala vali okukala moinima yoye yeendjongo. Ndele oshike ito shi udu ko hano? Hano meme ove oho fi ngoo nohoni? Una eumbo lihena nomutekulu ngaho nande umwe, shaashi ovatekulu ova mana okuvalya po. Vamwameme eumbo ove li fatuka po medina ashike londjongo yoye oyo. Oto ti ohatu kala ashike tu li kombada yedu tuhe na maludalo shaashi oove ashike oto manga Mwashindange ina mana okupopya. Ina okwe mu teta melaka noshikenyauko ta ti, Mwashindange, takamife nge, takamife nge Mwashindange. Ta mwena po manga nokonima okwa twikila ta ti, Hano oho fi ngoo ohoni? Kambiya u xunganekelwe ohumba shoshili. Omwati, ame okwali ndishi ngeno oove una eendunge ndee mboli ove oleli ngoo la finga omakwa. Oto ti ngeno ove kandi ku pele oiti uyeko uyeko kokadona oko ngeno weka mona. Oho litale ngaho nawa hano? Ove to ove to tale nokadona kauna. Omunhu ngoo wokukala naave eshi uli ngaho wafa omunhu teya ile otai walye. Hamba ngeno haame kwali ndeku dala ndishi ngeno handatya ove kushi nomona wange. Ish mwena po nokuli opo te mu hepununa. Nyee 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 okadona kange, okadona kange. Ish oushi ngoo kutya oiti ohandi dulu oku i shendja oyo i mu kwetele pwoove opo ove u tale nee kutya oto mu kaleke po nashike pwoove. Ye shili oiti nandi i kufe po ove u tale ngeenge otamu kala naye. Hamba haenghono dange nde mu kaleka pwoove opo. Paife owa nashike? Nashi ninge shaxuuninwa filufilu okuuda omakambila kao. Shikwao eshi una okushikoneka osheshi kutya moiti yepata ito dimo ouna okutalela ngaa ashike wahala ino hala omo una okukala ile ngee hasho toshikula xoo medu mwinya. Mwashindange okwa kala amwena manga nokonima okwa nyamukula tati meme ame eshi ndapopya osho ashike sho eshi ohandi shi ku lombwele ngaho natango kutya eshi shalya tate ngeenge inashi kuta meme ove paife ndahala ukeshi kutife takamife nge meme. Eshi a popya ngaho okwa ya nokuli omulumenhu ta tutike eendjedi. Neputungu fimbo eli okwa kala a mwena manga nokonima okwa dilaadila eshi lela e na okuninga po. Ohoo, Mwashindange ohandi mu kufa ashike naye omesho mboli ile ndi mu nonome. Itandi dulu okukala ndi li meumbo ndele ohandi lombwelwa ile ohandi litambulafana omalaka nokaana nande nande. Aaye, oshili osho itashi ningwa nande nande. Handi uya itale mboli onda fa handi efele omeva metwali mboli mani. Hamba Mwashindange akula nee mboli ou. Fimanekwa. Etukulwa letu etivali opo la xuulila po. Ya, ohatu ya ndiye ndikupe etukulwa letu etitatu mo okatendo kotete. Ya, etukulwa etitatu. Manga Neputungu eli oku ta diladila eshi e na okuningila omona ko okunya komulonga. Haufiku lakekenye ota kufileko manga kungulu kondjokonona yaNeputungu. Oushi kutya ava voonepepela navo okomulonga ngaho vokouninginino hanga oko va dile. Shaashi ooxe voovene ovavemba unene xekulululwa yaNdemupelila hano xekulu yaMutumbulwa oye kwali ondudu ye oye atwa Mutumbulwa oiti. Ye nee Mutumbulwa okwali ashike ena ounona vatatu. Umwe okwali oshimanda shaNepepela. Ina yaye okwa dile kombadja ashike ovo va ningila ashike omafiku konima eshi okaana oko ka dalwa ye omukulukadi oo ota kanako. Fiyo eluwa eli kapuna ou eshi apa a ningina. Hano ina nee yaShimanda. Ya Shimanda ta shikulwa kuHaitale yaHeita. Ou ina okwali a dja hano ye Haitale ou ina okwali a dja pOnandete opo. Ohakuti eshi naye a ninga omido mbali ina oo okwe lituwa ashike talika nale keenime kutya nee oda dile peni kapuna ou eshishi. Haitale ta shikulwa nee kuNeputungu hano oye onghelo kakele edimo lavo oku kwa dalwa Ndemupelila oo kali shiivike ngoo ngoo nawa. Ovanhu ngoo vamwe otava udike ngaho shaashi hano otava udike ngaashi hava kala tava kuudike ngaho. Venya aveshe vovalumenhu ova ka shaama nale nowishi. Osho omuxungu a popya ngaho ye ta nuka omanga kombiya yaye. Vo paife venya vavali mutu eshi shi na okukala she va twala koiti itoka oshike? Kungulu ta pula. Venya ova fya va kolwa koiti. Ndishi onde ku lombwela kutya Mutumbulwa omunhu ou kwali e hole omapove. Hano keshe ashike efiku omalwoodi ashike a shikulafana. Okwali nee a ninga ovana aveshe e va djaleka oiti. Ndele mbela eshi ve na eehonde dihena eenghono ile pamwe vo okwali ashike ngoo ovanhu ve li po ngahenya. Hano shaashi ooina yavo ovo tuu Veshi ooxe nee ndishi ovana vavo. Yo nee oiti ohai pwakilwa keshe umwe unene tuu ei yomedimo. Hano ohai li ovanhu lela oyo ngeenge oya pewa omunhu ehefi womedimo olo. Yo nee oiti ihai pwakilwa keshe umwe unene tuu ei yomedimo. Hano ohai li ovanhu. Hano navo opo va dila eefika opo. Oiti ta tokola ngoo nee eipe omona oo Neputungu shaashi oye ashike kwali ya fyaala po. Yee nee nokuli Neputungu oiti okwali ei tambulako nawa shaashi ohonde imwe. Oshike vali sha ningwa po shihefi ashike odidi itumbwe ngomedi. Sho osho tuu shili natango ngaho. Neputungu okuli muyaxe lela lela. Olyelye a dalifa kaadona oo? Ndee oko eli kedu oku. Ile ngaho puna ou eshi eembila davo apa dili. Ovanhu ovo ova nyika oshiponga. Omuxungu osho a popya ngaho yee tanuka omanga kombiya yaye. Konima eshi odala yanwako natango oya twikila taiti, Hano eshi wali mooNeputungu mwinya inotya kakwali uwetike. Ee pamwe ngoo Neputungu ashike naye ondi wete ote ku liningifile ashike. Okwali shaashi omunhu ehena oumbada washa iha kulukuta. Kungulu ta pula tati, Oshike lela tashi ulike kutya okwali ndi wetike ngeenge naxwenga ou kwali ha tumu onda fikila handi mu dipaya? Aaye osho itandi shi itavele. Ngeno ovanhu ve na eenghono ngeno hava yevela nge ngaho. Tatekulu inandi ku ludika ngaho nale ashike paife pamwe oto kulupa ngoo. Mutumbulwa ou kwali ushi haye vali. Neputungu ou kwali ushi mutu naye okwa xulako nale. Ou eliko ou oyou ashike handi tu oshiti opuwo. Nokuli mafiku ashike aya edina laye itali ka udiwa vali. E na tuu okushikula vakwao. Haufiku okwa kala a mwena manga a fya ounye. Ndele ta nyamukula ta ti, A Kungulu, ame eshi ndili apa u wete itandi ende inotya nghi eshi tashi linyenge apeshe opo. Nandi tye ondi shi shihapu ndi dule naave ou weende. Neputungu kefi elaye eshi e ku pa ohonde efiku lotete ndele to hovele to shakumwine, omanga linya ihali shakumwine. Ino tya elaye eshi a hanga eyoka linya momundilo. Ino tya keshishi eshi hatu popi paife ngaha ine ku konga eshi wa kana. Okushi eshi ta ningi. Ondi wete kutya eshi wa dja ko ino dula okushakenifa omesho nonime yepata lavo, ino tya ku wetike. Ile omolwashike ino fika po ponime penya. Takamifa omutwe woye oo. Nokuli manga tu li opo, ove mwene owa hala lela tuu shike mwati, shaashi ove omufi ngoo ta kondjo nomaonga. Kushi apa to ka fila pamwe hano. Ya, omufimanekwa. Okambo otwati kutya oita ilula yakungulula shikanda naNeputungu lamutumbulwa. Hano omalwoodi eendudu mbali tadi lu. Iya, tadi lu nee poiti. Osho ngaho omufimanekwa fyeni nena ohatu xulile pokatendo ketu kotete metukulwa letu etitatu. Oshikando tashi uya ohatu ya tu twikile netukulwa letu etitatu fye tu luudeni nawa. Iya, apo ohandi ti ashike ouwalo okambwa aka kakele okamanguluke momukalo full audio book ile osoft copy. Hano full audio book ile osoft copy. Iya, ngeenge oweka hala oto dengele kongodi yange 081 64 27 861. Hano 081 64 27 861. Owakwatafana na Alex ngaho wamona o full audio book o soft copy yekudilila ko WhatsApp. Shi yamonafana omuti nomuti, fyeni ovanhu veemadi ohatu ya tu shakeni metukulwa la shikula ko vafimanekwa. Kaleni mwa yambekwa.